ɣef leǧruḥ-iw ɛeddan lesnin. Amezwaru ur yeḥli, yerna-d wis sin. Rriɣ ul-iw, rriɣ ul-iw di ṭṭerf sennin, gar tezgiwin-iw zgiɣ d uḥzin. A Sidi Ɛmer Crif ay aḥnin, dawi-yi ul-iw d amuḍin. Tid wid i d-ittwalin TQ5, ad wen-iniɣ azul fell-awen. Tagi d tadwilt nettawi-d inaẓuren ama si tmurt ama dagi di Lkanada. Tagi yerza-d ɣur-neɣ yiwen unaẓur umi qqaren Ajrad Yugurten, ad s-iniɣ azul fell-ak. Azul fell-am a Silya, ad s-nini akk i widak i ɣ-yettwalin à travers n TQ5, azul fell-awen, atan ferḥeɣ aṭas, aṭas mi lliɣ dagi yid-wen di tmeɣra-yagi, la journée de la femme internationale, voilà. Et acu iniɣ, ferḥeɣ aṭas mi lliɣ la première fois dagi di Ottawa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci pour l'invitation. Voilà. Ad k-iniɣ ula d nekkni nefreḥ yes-k aṭas, aṭas, imi d-terziḍ ar dagi ar ɣur-neɣ i tikkelt tamezwarut. Ẓriɣ belli di Montréal tesɛeddaḍ tameɣra tagellidt taqbaylit. Ouais. Nnan-iyi-d dakken tufrar-d yelli-s n tmurt-ik. Ouais. Acu d aḥulfu-inek? Bon, l'événement-nni La Reine Kabyle, nesɛedda-t, yeɛni, iɛedda magnifique, magnifique. C'était l'ambiance fort, fort, fort. Medden akk yeɛjeb-asen lḥal, les familles akk yeɛjeb-asen lḥal ayen i nexdem. Voilà, tani terra tkemmel lferḥa. Mais yelli-s n tmurt-iw i yiwin le prix, Dihya. Dihya, voilà, s-iniɣ belbaraka, ncallah, ncallah le prix-agi, ncallah ad yaru am yeldi abrid ar zdat, ncallah. Ma yebɣa Yillu. Ma yebɣa Yillu, tanemmirt-ik a Ajrad. Merci. Ẓriɣ dakken seld azekka ad tili tmeɣra di Montréal, anda tettekkiḍ keččini. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-tesfehmeḍ ciṭuḥ d acu-tt tmeɣra-agi, acu ara yilin deg-s? Wagi le concours international Silidor. Et ad yili le mardi prochain, le 10 mars. Voilà, le 10 mars, le mardi, ɣef 8:30 n deg yiḍ, ala nesɛeddi concours-agi, ad yili di la salle Balato, di Saint-Laurent, deg Montréal, i wakken d concours international. Ilaq ad d-yas aṭas n public, ad d-asen aṭas n widak i ɣ-yettwalin, akken, puisque le vote-nsen, le vote-nwen, très, très important, akken ad nɛeddi ar le deuxième tour, voilà. Ad nawi le prix, pourquoi pas. Ma yebɣa Yillu. Atan ihi Yuba Ajrad ifures tagnit akken ad wen-d-yini aset-d s waṭas ar concours-agi, akken ad tencouragim, akken ad d-yettuɣal, ncallah. Ihi, ad k-iniɣ tanemmirt-inek tameqqrant a Yuba, imi d-terziḍ ar dagi ɣur-neɣ, nefreḥ yes-k, nessaram dakken ula d keččini tferḥeḍ yes-neɣ. Merci Célia, d taqbaylit, akken d taqbaylit. Voilà, ferḥeɣ aṭas yes-wen. Akken i tferḥem yes-i, voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Et à la prochaine, le 20 avril. Tanemmirt-inek, nessaram dakken ad d-tuɣaleḍ le 20 avril. Ar Ottawa, ouais, ar Ottawa, ad tecnuḍ dagi di Ottawa. Tanemmirt-inek. Ad tt-necɛel dagi deg Ottawa. Akka. Ok, tanemmirt-inek. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, TQ5, tanemmirt i wid i d-isellen, d tid i d-isellen.